Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله، فإني مسيء مذنب ذو جرائر، يا رسول الله، نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله، فإني مسيء مذنب ذو جرائر، يا رسول الله، نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، وقنا شر الظالمين، وقنا شر الفاسقين، وقنا شر المجرمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد. Hadaratil mukarramin wal muhtaramin, sè bâdhân kaulâ hormati, bâdhân kaulâ amolja'aghi majlis keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Huda As-Sa'idi Lantakan, guru tugas dari Pondok Pesantren Al-Mubarak Lanbulan, dari Pondok Pesantren Al-Amin Perinduan. Dari Bata-Bata belum hadir. Insyaallah akhir bulan mangkèn, 27, insyaallah. Sadhâjâ para pengurus dari ketua umum, ketua harian di pondok besar, pondok kecil, pondok Quran, jhughân Ketua Alumni Pusat, serta utusan daerah sè ikut serta hadir malem mangkèn. Sè palèng penting lagghu', alhamdulillah, molaè mangkèn hadir Bapak Kepala Desa Kokop sareng Bapak Dusun Dumarga, serta perangkat desa, BPD, dan sebagainya, para alumni, para santri, hadirin rahimakumullah wa as'adakumullah fid darain. Alhamdulillahirabbil alamin. Mojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah kalabân pamator alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaulâ sadhâjâ bi' Ghustè Allah èpèlè sampè' dhâddhi orèng iman bân Islam. Nèka kènga'è, nèka sokkorè. Kanjeng Nabi cè' terrona ma-imana langsung majhâdhi'na Kanjeng Nabi. Sulit, ta' bisa, bahkan sareng Allah èteggor. Èteggor kalabân dhâbu, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Bâ'na ta' bisa aberri' petunjuk tanpa Allah. Pagghun nonggu kasokanna Ghustè Allah. Ampon, jhâ' ghi' parajâ'ân. Malè ta' terganggu, nèka normal. Ternyata kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahkan tanpa usaha. Tanpa usaha, bânnya' sakalè ta' èpangajhi, ta' èpamondhuk, tapè sareng Allah kaparèngan iman. Nèka patot èsokkorè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Tuba liman ra'ani wa amana bi marratan wahid." Ontong orèng sè nèngalè dâ' kaulâ, yakni para sahabat. Ontong. Wa amana bi. Bâdâ buntong, wa amana bi. Iman dâ' kaulâ. Makè apangghi bân Kanjeng Nabi, mon kèng matè'na Kanjeng Nabi. Ta' kapojhi. Dhâddhi sè kapojhi wa amana bi. Makè apangghi bân Kanjeng Nabi, mon ta' iman, ta' kapojhi. Makè bhâlâna Kanjeng Nabi, mon ta' iman, ta' kapojhi. "Wa tuba liman lam yarani wa amana bi sab'a marrat." Ontong orèng ta' pernah nèngalè dâ' kaulâ. Bâdâ onèng tapangghi bân Kanjeng Nabi? Ta' pernah. Bâdâ sè amèmpè Kanjeng Nabi? Bâdâ, alhamdulillah. Mon amèmpè Kanjeng Nabi, è dhâlem mèmpè tapangghi bân Kanjeng Nabi, è dhâlem hadis bhâkal atemmo bân kaulâ. Bilâ? Bisa yaqazatan fid dunya, bisa è akhèrat. Nèka dhâbuna Ghuru Sakompol. Bisa apangghi bân mangkèn nè la dâ'-adâ'. Mon bisa amèmpè Kanjeng Nabi nèka la dâ'-adâ'. Akan berlanjut. Akan berlanjut tapangghi yaqazatan, minimal amèmpè pon. Bisa yaqazatan nga' kaulâ bân sampèyan berhadapan langsung dalam keadaan tidak tidur. Maupun terakhir neng akhèrat. Ta' kèra pangghi noraka bân Kanjeng Nabi. Ta' kèra pangghi noraka bân Kanjeng Nabi. Apangghi è sowarghâ. Artèna sèttong-sèttong tandhâ jhâ' orèng nèka bhâkal ahli sowarghâ amèmpè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka nè'mat sè palèng rajâ, sè bi' kaulâ bân sampèyan ta' èkabhunga, ta' èkasenneng, ta' dijadikan kebanggaan, kita iman, Islam, ihsan dan taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, manabi ampon la ta' enga' jâ' iman nèka nè'mat sè agung, maka imanna malarat kaangghuy maningkat. Al-imanu yazidu wa yanqus. Iman nèka bisa atamba, bisa korang. Imanna sèra? Imanna kaulâ bân sampèyan. Kadhâng naè', kadhâng toron. Mangkèn iman parappa'na naè', parappa'na toron. Naè', karna kaulâ bân sampèyan bersilaturahim. Kong-langkong asokkor atas kesuksesan, keberadaan Lantakan, walaupun masih banyak kekurangan-kekurangan. Yang nampak kekurangan itu apabila ada nilai kesempurnaan. Idza tamma syai' bada naqsuh. Sèttong-sèttong nèka bilâ samporna, paddhâng kakorangan. Mon tèkos ta' mandi sakalè, adâ' korangnga. Sampèyan mandi samènggu sakalèyan ghu ta' cèlo'. Mon tèkos ta' mandi sakalè, ta' cèlo'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawatullah wa salamuh. Moghâ-moghâ èatorraghi dâ' ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Ghustèna kaulâ bân panjhennengngan sè ka'dimma bhumè, bhumè sè èlèngghi'i Kanjeng Nabi wafat, kobhurrâ Kanjeng Nabi. Nèka dhâbuna ulama lebbi molja bân Ka'bah, lebbi molja bân Aras. Anapa mè' sanèka? Syaraful makan, syaraful makan bi syarafil makin. Moljâna kennengngan napa ca'èpon sè ngenneng. Moljâna kennengngan, tempat, tergantung sè ngenneng. Sè ngennengngè khairul basyar, sayyidu waladi Adam, maka bhumè sè èdhâddhiyâghi kalèngghi'na kobhurrâ Kanjeng Nabi lebbi molja bân Ka'bah, lebbi molja bân Aras. Manabi sampèyan terro onènga nyabis ka dhâlemma Kè Barisi, ibunda jâ dhi bârâ', è maksodda mon tao matè. Mon ta' tao matè, jâ la cokop ngèdingngaghi mangkèn. Bâdâ ka'issa. Nah, maka kaulâ bân panjhennengngan bhunga senneng. Manabi kaulâ bân panjhennengngan èokor ibadah, èokor kaimanan, èokor kabhâghusân, rassana, rassana ta' bisa maso'. Sabâb napa? Sanget minim, sanget korang, sanget bânnya' panyakèt. Tapè mon enga' dâ' ka fadl Allah, mon enga' dâ' syafa'attèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita besar harap. Rajâ ngen-angen, rajâ harapan. Nèka. Al-jannatu sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Swarga, kebahagiaan bagi orang yang bersolawat dan bersalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' anu sampèyan, jhâ' putus asa, polana abâ' rajâ dhusa, èngghi jhâ' sombong kalabân bânnya'na kabhâghusân, jhâ'. Nèka la angghep pribadhina sampèyan pon la jhâ' du'a-du'aaghi, jhâ' ghâbây andalan, engko' abhâjâng, engko'. Kèngaè carètana Imam Ghazali neng kitab Maraqil Ubudiyah, bâdâ dhâbu Al-Ghazali è lowar, è dâlem èjellassaghi beliau Imam Ghazali ka'dinto pernah èkamimpi. Èkamimpi bâkto sèdhâ mator kadhi ponapa ajunan bâdâ neng alam barzakh. Èpakowat dhâbuna Imam Ghazali, "Engko' bi' Allah èsetrap." Èsetrap, èsetop. Ècegghât ca'na rèng koko. Ècegghât. Bi' Allah ècegghât. Nèka Imam Ghazali. Mon kalabân sampai pas bâdâ remma bi' Allah. Jhâ' Imam Ghazali nèka, Imam Ghazali nèka luar biasa. Hujjatul Islam. Zainuddin. Nah, kan Zainuddin kan kèng nyaman. Mon Imam Ghazali nèka bânnè karo nyaman. Kan ècegghât bi' Allah. Engko' ècegghât bi' Allah. Pas Allah marèksanè, "Bima ji'tani." Bâ'na dâteng ka sèngko', apa sè èghibâ? Nyango apa kakè sè matè? Nèka ènga'è. Imam Ghazali pas adhâbu, "Abdhina ka'dinto asolat, abdhina apasa, abdhina ngarang kètab, abdhina molang ambu wafat." Èpakowa dhâbuna Allah, "Ma qabiltuha." Sèngko' ta' narèma kabbhi. Dâlem artè bânnè Imam Ghazali nèka ta' tarèma amalla. Jhâ' Wahabi gagal paham. Dhâggi' sampèyan bâdâ berarti Imam Ghazali rèya bhâjângnga kabbhi ta' tarèma. Soalla Allah adhâbu, "Ma qabiltuha." Maksodda tidak jadi kehebatan, tidak jadi keistimewaan karena sesuatu yang wajar itu dianggap biasa. Sesuatu yang biasa nèka tidak dianggap luar biasa. Imam Ghazali asolat kan wajar. Imam Ghazali molang, allamah dan sebagainya itu wajar. Bâdâ sè ta' wajar è ajunanna Allah, wajar. Napa? Parappa'na molang, parappa'na nolès Imam Ghazali, konco engkan la mabecca. Serrèna becca, maka lala' nongko' ngampong ngènom. Sareng Imam Ghazali ètorot rahmatan laha, karna nèser ka lala'. Sampèyan pernah nèser ka lala'? È Baygon, matè kabbhi. Ta' andi' Baygon, peneppes. Des, ollè lèma'. Des, ollè duwâ'. Des, ebbâ'. Atos-atos arè, matè lala'. Imam Ghazali ma' kodhu matè lala'. Èènomè lala' karna nèser, lala' nèka jhughân makhlukka Allah. Maka ka'dinto sè èistimewa'aghi bi' Allah. "Kama rahimtaha rahimtuk." Karna bâ'na nèser dâ' ka lala', maka sèngko' sè malèssa nèser ka bâ'na satèya. La leppas dâri ikhtiyar, la leppas dâri kasab. Orèng nèka ghân ngalerker. Ngalerker bânnè kèng abâto'an. La nyabâna dâpa' ka ghârrungan sè nyama tobât la ètotop. La lobâr, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir wa ma lam taghrubis syamsu min maghribiha." Duwâ' sè ètotop, nomer sèttong sampèyan la aghâlâup. Aghâlâup matè apa? Ampon hanya tinggal menunggu nafas atau saat. È bâkto ka'iyâ Allah la ta' narèma tobât polè. Dhâddhi carè jhennat markowat ghentèng, pong, pong, pong. Pong, pong, pong. Bânnè ca'èpon Ustadz Nawawi Al-Hasani. Bânnè ca'èpon Ustadz Sulam, markowat buta matana, tapè tèra'. Ah. Rèkenning. Kaulâ ta' ngala' dalil tad-ustad, tad-ustad, cangkolang kennèng bâlât. Markowat, markowat ko' ghentèng, no, dhâggi' jhâ' markowat sendhir bânnè. Markowat ghentèng buta. Pong, pong. Nah, dâri ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Farhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Orèng nèserran, orèng bellas, orèng kasih sayang, dapat kasih sayangèpon Allah. Ternyata auliyaullah sadhâjâ nèka asèpat Rahman Rahim. Sampè'-sampè' orèng wali lebur ngabulâ ka hèwan. Sampèyan lebur ngabulâ ka hèwan. Ngabulâ kambi', bâdâ ngabulâ kambi'. Bâdâ kèya, cè' Ustad Kholik, ila ong. Ida jân jemali nèka. Bânnè kèng ngabulâ, rono. Bânnè kèng ngabulâ, jhâ' kèng arabât. Parlo bâdâna, parlo bhâjârân. Rèng ngabulâ nè bhunten. Èbhâjâr, ta' èbhâjâr. Bi' kèyaè bherri' nasè', ta' èbherri' nasè'. Sè penting alako. Soal èbherri' nasè', ta' èbherri' nasè', bânnè tang tugas, tang tugas engko' arabât kèya. Sampè' bâdâ ngabulâ dâ' kèyaè 10 taon, ta' pernah adhâ'âr è dâlem. Bâdâ kabudhâ'ân lantakan. Lambâ' nèka ghi' zamanna Ma' Ibun. Ta' enga'. Kabulâ'ânna jhâ' kabulâ'ân 22. Anèka ghu-lagghu sè ngakanè jâgâin, pas berka' alonca' è budina asrama nè, dâ' tèmor alonca', alonca', pas. Marè ngakan, pas alonca' dâ' bârâ'. Ta' adâ' kora'an nè, alonca', alonca'. Èdhung pol. Ra-kèra barokah napa norakan? Dhu norakan, ten ghulâ ta' norakan. Adu'aaghi, jangankan kancana karo sanèka, sè ngèco' è toko nè, jhâ' ngèco' kèya, jhâ'. Nèka sè bânnya' hajji. Sè bânnya' hajji, sè jelas. Kaduwâ marè, sè kasorang ghi' acalon, daftar, waiting list. Nèka marè ngèco'. Jhâ' ngèco' jhâ' dârâwi dhâggi', Pak. Ènto terro hajji ya polè. Enjâ' kakè bânnè termasuk hajji, Pak, ngèco'. Artèna ghulâ ta' pernah adu'aaghi jhubâ' ka ca'na. Sabâb bilâ kanca nèka jhubâ', ghulâ kenna. Aro santrèna Kè Masudi, ta' kèra dhâddhi kalèbun èkoca' santrèna Kè Masudi. Ta' kèra dhâddhi ustad saniri èkoca' santrè lantakan, ta' kèra. Sè mellèng nakal luwes sè tang santrè. Tèngko' èangghep dhâddhi tokang pandhi. Dhâri macan tokang pandhi. Mon tempak, kèng tajemma. Mon pèlngot, pabâli. Pabâli adhemma, yâ. Nèka bârna duwâ', soro pabâli ka tokang pandhina, otabâ pabâli tèntè. Dhâddhi padâ bân Sino, onèng Sino. Amidin, la. Sino nèka tokang ellas. Mon èellas ghântheng, ta' pernah sakalangkong ka Sino. "Ka', sakalangkong, Ka', ghântheng ellasna sampèyan," ta' pernah. Tapè mon sampè' èellas bi' Sino budhu, "Dâ' remma, Ka', ghu ta' èbâjâr sampèyan." Duka. La dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad, dhâddhi ghuru tugas, sapanèka, Ustad. Sampèyan nèka ta' kèra pojhi, la jhâ' ngarep èalem è ka'dinto, la jhâ' ngarep pojhiyân. Nèka, bâdâ alumni lantakan nèka ètugasa ghellâ' èamèttaghi ka kanto, mangkadhâ ka Pontianak. Bulâ dhulât, polana ka'dinto la marè èakad. Ta' andi' pangeccasan. Dhâddhi, mon di Pontianak kan ta' bisa ngecas jhâu. Ya, jarak jhâu mungkin bisa video call. Tapè binèna nèka mondhuk è lan-bulâna Bali. Kan ta' bisa bebas. Panjhennengngan sadhâjâ sè padâ molja, orèng wali nèka ghi' mastè nèserra. Nèser. Kè Basuni ka'dinto ngobu hèwan kèng ta' padâ bân kompoyya. Kompoyya ngobu hèwan mon paju larang, èjhuwâl. Kè Basuni ta' pernah ajhuwâl. Bahkan hèwan-hèwan nèka èpakanè dhibi'. Sè palèng dhâddhi buktè, marèksanè dâ' ka tamoy, è ka'imma bâdâ bârâkaènan. Bânnya' è compo' bâtowan, ghulâ mèghâ'aghi terro onèng. Palèng teramo. Ollè. Ghulâ kan nyèndhem è tamoy sè èpèntaè napana. Ta' sampè' samènggu ollè bârâkaè. Bâdâ sè kèsa. Bu' ètan. Napa nèka, Nak? Ka'dinto bârâkaè bâtowan. Ta' ollè nyebbhut kèyaè. Kè Basuni nèka, Ustaz, ta' kasokan èsambhâdhi. Karna kèyaè nèka man balagha rutbata ahlil fadl. Ta' kasokan diistimewakan. Padahal orèng sanget istimewa. Nèka rèng kampong. Impor. Berkah nèka. Ngakan napa nak berkah itu? Bânnè adhâ'âr. Nèka ponèng kan kamponna pas adhâ'âr, songkan, wapat, sanèka mon kèyaè dhâggi' patongkos pas. Lè bhâsaèn pas hewan. Pon. Ano, ghi' tengghâng, ponapa, ponapa. Oh, èngghi, èngghi. Bit-abit, ghulâ la lebur, ghulâ ghi' kènè', rajâ'ân. Rajâ'ân bân kompoy, kas. Rajâ'ân bân Muhammad. Èpakan. Bârâ' kajâna èpakan. Èpakan. Èolat. Onèng jhâ' ngolatè kalabân hikmah mangkèn. Bâ' ta' onèng. Èolatè. Cengngeng. Èpakan. Bârâ' kajâna. Cengngeng. Terbayang ka ghulâ. Abit lè 2 arè, èpaburu. Èpaburu, èkèdhing bhertha bi' Kè Ahmad Jasuli, jhâ' bârâ' kajâ. Bârâ' kajâ apa? Peddhâk, peddhâk. Peddhâk pabâli pon. Pas èpaburu pon. Pas adhâbu, "Ella, ajhâ', jhâ' korong. Ajo bârâ' kajâ terro." Bârâ' kajâ terro. Ini tandhâ bi'. Jhâ' bârâ' kajâ èpèkkèr bi' almarhum nèser ta' andi' binè. Torè, on-laonan, adâ' ghi' ta' kol sanga. Ghulâ kèng ta' carèta, ghi' buru profil Pondok Lestari. Masthèna bi' ghulâ terrangaghina sudah apal kanca. Nèka nanti bisa interview untuk dilengkapi biar tahu sejarah-sejarah lantakan dan profil nasab-nasab ghulâ. Ghulâ ngetes neng pondhuk binè' bânnya' ta' onèng. Onèng nyamana abah ghulâ, ta' onèng ka nyamana embu'. Ta' onèng ka nyamana emba. Pon. Ditenang. Ka'dinto Kè Basuni nèka luar biasa. Hewan èpèkkèr nèser polana ta' andi' binè. Sampèyan nèser enten ka orèng ta' andi' binè? Yâ nèser. Hah. Coba, sampèyan nèka nganu ta' jhâm cokèr, sampèyan. Jhâm cokèr nèka ghântheng monyèna ka sampèyan. Cokèr, adâ' bhârângnga ka sakadhibi'. Kèsa bilâ èpanyakè, jhâm cokèr, kèsa monyèna ta' ghântheng. Disabbhâr. Sampèyan lèntong arè, lèntong arè polè, pola kaèdhi. Ampon. Ampon. Kaulâ sè nèser ta' mondhuk, ta' atugas, ta' andi' binè. Sampèyan jhâ' karo kèng ngoca'. Kaulâ sampè' matabâr tatangghâ nèka mon bâdâ abinè tatangghâ sè janda 50.000. Salabât dâri kaulâ. Mon todus mènta kana'-kana' dhâggi' ghântèna. Mon sè ghi' paraban, ngodâ, towa, kèng tatangghâ kanto. 100. Dâri napa? Bhungasèna. Nèka kaulâ kompoy, kompoy Kè Basuni. Sè bârâkah ta' andi' binè nèser. Kèng kaulâ enten. Kadhâng bâdâ. Mon la enga' bâdâ. Nèser. Dipajhâjhâ. Santrè, santriwati sè lulus aliyah nèka pajhâjhâ. Ta' lèmbâr. Oh, bâsiri tersing. Nèser ko' nèka, kakè. Nèka matodus. Wallahi, ko' ta' pernah niat matodus kakè. Tapè engko' niat nèser. Kaulâ terus terang, terbuka. Kaulâ pon bi' Allah la ècabut normal la ka orèng binè'. Tapè beberapa obat dan cara ka'dinto bâdâ. Tako' orèng andi' panyakèt nga' kaulâ pola ghi' bisa ètambâ. Jhâ' sakènga kaulâ andi' sèpat dhalim, ghânapa jhâ' engko' la tompes ghi? Leppes mandhâr tompes sakabbhi. Bhunten. Bhunten. Bânnè polana bâ' sè ghering, mandhâr ghering, ya Nawawi. Bhunten, mandhâr sehat. Mandhâr sehat tetap saniri, bâgân jârâ-jârâ sè kènè' salaman. Salaman. Pajhenneng matè. Ècoba bi' kaulâ bukka' nèka. Iyâ, entar ècoba. Duwâ' orèng sè ècoba. Haji Ibrahim, terro coba. Kaulâ sossa tako' matè. Embo, bâgi coba, kèng kobâi din. Tawassul, "Ya Allah, lè bârâkana Kè Basuni, mon matè torè, mon bârâs, mon odi'â torè sehat." Bi' Allah bârâs. Nèka karomatul auliya. Kè Basuni bânnè kaulâ. Ghânèka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sè nomer tello', ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong, sengaja didesain tidak diberikan apa-apa. Èngghi bahkan jhâjhân èttong ta' bâdâ, èngghi tiga aman. Ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong, sè rabu dâri luar maupun dâri dalam. Sè ka'dimma samangkèn nèka milad ke-31, 31 taon. Towa. Towa. 31 taon nèka towa. Mon orèng omor 30 towa. Lantakan nèka omor 31 ghi' ta' towa. Jhurâ'aghi kan. Adâ' bhârâng ngeropos-ngeropa, bhârâng ghâdhu. Dhâddhi mon sampèyan samangkèn menyaksikan dan mendoakan lantakan milad ke-31, ngèrèng berpikir, lantakan. Napa kata-kata? Manabi ca'èpon Mang Sarima. Kaulâ ta' onèng nyama asli Mang Sarima. Dâ' remma ma' mè' nyamaè lantakan. Karna ca'na orèng èkowa. Lantakan nè ta' kèra dhâddhi. Mè' ta' dhâddhi. Èngghi jhâ' kèng alantakan. Jhâ' ta' nyombhâng cè' toka. Jhâ' ca'-ngoca'è rowa orèng, kon orèng. Napa-napa polè dhâremma kèyaè. Kon Hasan jârèya. Emma kakè, mè' ta' lemma rè romana, tè. Nyombhâng sakalè. Jhâ' ngatèngngaghi nabâtana bhidhâ. Ternyata ca'na Mang Sarima lambâ' è tèmor jhâlân nèka èghâbâyâ sabâ. Dhâddhi kapan caracap èsaka ècaca dhâddhi sabâ. Kapan nèmor dhâddhi tebbhu. Bân taon aghâbây sabâ. Artèna kapan marè èanyè dhâddhi tebbhâs. Nèka carèta pas ènyamaè lantakan, aghârâp lantakan. Manabi almarhum almaghfurlah Syaikhuna wa murabbi ruhina Kiai Muhammad Fathullah Lön Bulân marèksa. È ka'dinto napa nyaman? È kanèng kamar bârâ' sè jhur tèmor. Nèka nostalgia Kiai lagi. Napa nyamana è ka'dinto? Lantakan. Lantakan. Èngghi. Nèka orèng husnudzon. Orèng husnudzon sanèka. Lantakan emmas. Adâ' kowa lantakan aghâbây ta' lèbât. Ini contona. Conto, lantakan, ta' nakan, emmas lantak. Mangkana ghulâ andi' rowa emmas lantak. Kèng ghi' ènjhâm bi' PTNU, bi' Pak Mahmud ènjhâm. Nèka. Èpamondhuk ka Bliga. Dhâddhi mon bâdâ Pak Mahmud, dhuli koni dâ'-adâ' nèser. Ampo èlang bisa. Laèn bân pon orèng mondhuk ta' èlang. Dhâddhi ghulâ pas mator jhâng kèyaè nèka lucu. Kèyaè nèka lucu padahal orèng bâro'. Èngghi ka'dinto ta' dhâddhi. Mon lantak kan ta' dhâddhi. Emmas ta' dhâddhi ghi' ta' sèkor cello'. Poko'a polè dhâbuna, ta' dhâbu èngghi. Mon emmas makè ta' dhâddhi, la. Pagghun bhâghus. Mè' bânnya' ghulâ bân sampèyan sè ca'-ngoca' è orèng bâ'-jhubâ' kabbhi sè bâdâ. Nèka ca'èpon Guru Sekumpul Martapura sulit andi' derajat kawa. Makè ta' dhâddhi mon emmas la. Èngghi. Dhisana. Ka'dinto dhisa Koko. Kecamatan Koko. È ka'imma Pak Camat. Di Dupo. Mè' Kecamatan Koko. Pak Camat bâdâ di Dupo. Ca'èpon dhimèn camat ka'dinto è dhisa Koko. Oh, mangkèn adâ' Pak Camat è Koko, è Dupo sè bâdâ. Èngghi. Pakowa dhâbuna nèka. Sampèyan bhâi dhâddhi pajhât. Kan ghâjâ. Sampèyan bhâi dhâddhi pajhât. Ta' nyampo. Ta' nyampo. Ghellem sampèyan dhâddhi Pak Camat. Bun kèya. Ta' ghellem, ghellem ta' denga sakalè sedhi. Dhâddhi Pak Camat, dhâddhi apa lè ghun ta' pratun. Pak Camat aghâma. Dhâbuna kèyaè, Pak Camat aghâma, ghellem. Amin. Atèna èngghi kaulâ ghellem. Amin. Tuhan. Ta' sampè' 3 bulân dhâri panèka, èdhikanè neng romana Haji Musarrif Dupo', èghâbây koordinator madrasah NU, Lembaga Pendidikan Ma'arif, dhâddhi Pak Camat ongghu nguasaè madrasah sakecamatan Kongko. Berarti sadhâjâ dhâbuna kèyaè ghellâ' dhâddhi du'a. Taon 2007 ka Mekka carèta. Dâpa' ka Mekka nyabis kakè. Misbah. Jâ' la Misbah, dhâddhi pal ta' tao, kèra Misbah. Nyabis paghi bân kè. Anu, acabisa Ka'bah. Èngghi. Bâdâ, bâdâ dâlem. Anu, dhâbu ghellâ'. Ka' Salam. Yâ, yâ, bâbâ. Kobâ korsèna. Anu, Kè Mas Sondi. Dek, Pak Alik, sehat? Alhamdulillah. Mon ta' sehat, mènta tonton ka Jabir. Jabir apa iku? Kai, rajâ sehat. Karena karajâ Jabir, mungkin. Enga' ka sè mandhi ghellâ' carèta. Bhunten, mandhâr ta' nangghina tonton, cang. Dhâbu polè. Iki tako' ta' sehat, mènta tonton ka Jabir. Jabir sehat. Bhunten kènto, Kèyaè. Nyarè ghulâ sè koca' bhunten. Sampè' pèrèng kalowar. Bhunten kènto, Kèyaè. Ta' ellem ghulâ. Kadhâbuna Kèyaè nè ta' narèma. Ta' èdhâbu èngghi sakalè. Enga' ka cang ghellâ' dhâddhi Pak Camat, kan jâ ghâjâ, dhâddhi ongghu. Ternyata bânnè camat sè Dupo', camat madrasah. Pon, lajeng kalowar, anu, masa tokar bân abah. Polana sowara nèka kan ta' ollè lebbi nyarèng bân ghuru. Juwâl adat. Nyarèng, bhunten kènto kèyaè, kowa. Bhunten kènto. Kè nyarèng, dhâddhi bi' kè, kowa. Masa tokar bân abah. Bhunten. Mè' nyarèng. Ka'dinto bi' kèyaè cokot. Ada apa mongkoro kèng cokot? Bhunten kènto abdi, lambâ' ghi' adâ' abdina bhâdhân kaulâ yakin co-kocona kèyaè dhâddhi kèng. Dâ' remma, dâ' remma carèta. Ya, Ghazali kan padâ ahli. Ghâjâ. Ya, ya, atorraghi sè ghellâ'. Oh, sanèka. Èngghi. Dhân kaulâ padâddhi Pak Camat. Pak Camat dâ' remma. Pak Camat madrasah sakecamatan. Dhâddhi kèyaè kènto jâ' kènto tè. Oke. Ta' nolak. Artèna kèyaè nèka narèma dâ' ka pamator. Nèka min awliya. Bânnya' kinaya-kinayana kèlan bulân. Para imtihanan, kanca para pangalomba. Dhâddhi kaulâ nyongngo' di langghâr di attas jendela lambâ' kan adâ' majelis taklim perlomba. Kaulâ nyongngo' di pas bâdâ kèyaè budi kaulâ. Kèyaè nèka pas koca kaulâ duka. Koca kaulâ duka. Pas surbanna kèyaè nèka pas èpasang ka kaulâ. Kèya surbanan kaulâ. Pas sothok ka enne. Èsothok, ngengot, nyongot rassana. Bi' kancana ghellâ' mon mangkèn bâdâ kanca surbanan. Mon lambâ' adâ', Ustaz. Tinggal mellè jhelling kaca. Onten kèya ta' dina-dina mellè jhelling. Èngghi. Wah, koncong. Adhu, lanca surbanan ngon-nyongot. Ta' onèng cè' budi kaulâ nè. Nèka. Dâ' remma, alhamdulillah. Kaulâ surbanan. Samangkèn nèka bi' alumni lantakan, bânnè bi' sè hadir mangkèn. Ternyata ada alumni ka'dinto sè andi' poto bânnya' kaulâ asareng. Pasèra? Bâdâ onèng. Sudi. Sudi nèka adâ' nilai. Ternyata orèng sè tadâ' nilai nèka yang punya data foto-foto ghulâ sabhâreng kèyaè nèka bâdâ neng Sudi nèka. Sè partama èpangghi, foto ghulâ nèka bân kèyaè. Samalem ghulâ sè nangès cè' kamma. Binè-binè tanya'aghi, "Bâdâ napa sampèyan pas nangès? Bâdâ napa, sakè'?" "Enjâ'." "Pola sampèyan bâdâ sè èpèkkèr?" "Enjâ'." "Mè' nangès arè?" "Arè tang duwâ'." "Kèng dâremma?" "Kakè ghu tao. Engko' ka kèyaè rèya lebburan bân ka kakè." Dâremma, Bun, ra-kèra, Bun? Ka kèyaè lantakan, kakè bân ka tang ponakan, jhu kemma nèser. Èngghi padâ nèser, kèyaè. Kèng mon kaponakan ajunan, kènto jhâ' rèng kassa cè' bâlunnek, kèyaè. Abdhina jhenneng tadâ' pèsana, makala kènto, kèyaè. Berarti kan fisik. Sè dhâddhi nilai fisik. Nèka sè palèng akhèr. Nèka contona orèng aghuru. Malè tèndhâ. Ghi, ghuru tugas lè mustami' sè bânnè santrè. Sè palèng akhèr nèka ghulâ bi' kèyaè èpabinè'. Èpabinè'na pas nèka istikharah, bilâ istikharah. Bâdâ polè dâ' kèyaè. Yâ, polè. Nyamana istikharah. Pokok bânnya' sè istikharah. Èngghi. Pas èpatabâri rajina Kè Son Haji Nyaè Husna. Nèka nè, Husna. Nèka potona Kè Samsuddin. Istikharah. Istikharah. Iyâ, pokon kèyaè. Artèna kèyaè nèka cè' terrona aparèng rèng binè' ka ghulâ. Ma'na. Bin-ambin pas ta' mèmpè. Anèka Husna nèka ghântheng. Sanè. Kèyaè nè gayana sanè. Ta' ghellâ'. Ta' ghellâ'. Bulâ mon è ajunan ghuru nèka bânnè ghun aghellâ' ta' ghellâ'. Makè kèyaè lucu ta' ghellâ'. Karna pessen bi' Abah, sènga' mon ka ghuru, pang-ghâmpang. Dâ', tako' ta' tao maksod. Nèka pessen Abah, jhâ' ro-moro aghellâ', ta' tao maksodda. Bâdâ orèng nyamana Sa'mat. È Bindung, ron-toron. Bengkona Sa'mat, Sa'mat nèka ta' lalakè'. Kabulâna bâu. Tap, thè'-pettè'an bân. Tap. Lha nèka pas ngocol. Sa'mat nè ngocol. Bâu tap nè kan kasokan thè'-pettè'an. Allè sapèna, pas èjâwâb bi' Bâ Rauyan, la ta' bâbâ. Sapè tatènggu bâbâ. Dhâddhi manyambi, pas duka. Kakè majjhâ' pas ro-moro aghâjâ' bân Abah jhâ' mon ka bârâ' ka tèmor. Kakè nyapo? Bhunten. Ella jhâ' kan. Kakè pamettè' ka Abah. La èngghi korang onèng, bhunten. Bâ' Raiman jhâ' kèng sakanca. Bâ' Raiman è kananna Bâ' Asna. Apettè' mon nèka malem Jum'at kapan toju' èbâtek. Kapan kala bâu tao nè padâ bu kakè, ngghi. Bânnè kerembu kakè, ngghi. Artèna kala. Jhâ' orèng ta' siap, kan sasama èpettè'. Nèka. Dhâddhi mon la ngèdhing thè'-pettè'an neng kontek ajâ lambâ' bodi mo. Hadirin rahimakumullah, akhèrra ghulâ andi' bâgiyân abinè kompoy èrèngnga nyaè. Nèka, emba mattowa ghulâ neng teng-ghâteng nèka tarètanna Nyaè Polân-Bulân. Èngghi ampon. Ya Allah, dhâddhi judhu. Abit sekitar 2 taon apèsa. Lha, sampon apèsa nèka kan sè menikah kèya. Adhu, dhem. Sala, kan? Nyabis dâ' Kè Ghazali, dân ghulâ ya sossa. Sossa napa? Ènto' ta' lanjhâng judhu bân binè. Dhâddhi, apèsa. Dâremma mè' sossa. Èngghi sè matora ka kèyaè. Apa sampèyan? Ponapana polè kaodi', makè kapatè entar. Nyabis ka Allah. Oh, èngghi. Kapan nyabis ka kèyaè? Ka'dinto. Nyo'on sapora. Aghâdhuwi sala sè cè' rajâna dâ' panjhennengngan kèya dâ' ajunan. Èngghi napa? Dân kaulâ ta' lanjhâng jhudhu apèsa sareng nè'-binè'. Oh, tinggal. Kenapa? Rèng lapang dâdâ. Tinggal. Bah, kaulâ nèserran ka sampèyan bân ka Mahmudah nyamana. Nèserran ka sampèyan kaulâ bân ka. Mon sampèyan ta' parcajâ, nè. Padâ bân sèng arowa, sèng ngoca', "Belah dadaku." Nèka kèyaè Madhurâ. È ka'dinto nè bâdâ nyamana satu. Lha nèka kaulâ kasta sè mator, kèyaè nèka ta' wajar adhâbu sanèka. Napa nilai positif sè dâteng kaulâ? Kaulâ dhibi' tao. Napa? Artèna kaulâ nèka bâdâ è pangghâlina beliau. Nèka sèttong ta' patot memuji kaulâ luar dari jangkauan. Pamangkèn nèka pas ternyata foto-foto nèka bânnya' sè ghulâ. Padahal ghulâ ta' aromasa, ta' pernah ghulâ enga' afoto bân kèyaè. Ta' pernah. Ternyata bi' kancana sebar. Ghulâ bânnè ojub, kèng abâ'. È sèttong bâkto, jemputan PJ Giti la mangkèn nèka. Masjid parappa'na èrehab, dhuhur penjemputan PJ Giti kan dhuhur. Dhâddhi, mon jemput PJ Giti pas dhuhur, nostalgia enga' ka peristiwa. Napa? Ta' bisa èpabhâjâng è masjid. Bhâjâng è majelis taklim. È bâkto dhuhur nèka pas adâ' imam. PJ Giti kan è kèyaè. È kèyaè kan. Lha, nèka pan la tadâ' anu, tadâ' tugas anu nèka majelis masyayikh adâ' kasokan hadir ka majelis taklim. Molompon. Ngèrèng, ngèrèng. Torè, ngèrèng, po-seppon. Orèng kè Mas Undi, sampèyan. Panjhennengngan, cè' pon orèng. Panjhennengngan. Ampon, ka'dinto bânnya' seppo. Adâ' dâlem. Nèka, ghulâ sè èsoro, sè seppowan ta' ellem. Padâ ta' ellem bân. Nèka pas terbayang. Kè seppo, pas di labâng dâjâ. Pas akobâ. Iyâ, sè ngatèla' karo ghulâ. Ngimami ghulâ, nyerocong kè ghellâ' ta' ellem. Jhâ' èpakon kèyaè, mangkat ghulâ. Ila ghellâ', ghellâ' dâ' èsoro ta' ellem. Satèya dâ' rè nyoro ghellem èko ngara. Ghulâ la ta' lèt ngimami. Marè ngimami, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Nyorot. Bâri' èdhâng. Sè ca'-bâca'an sè ghulâ kèng bi' kèyaè soro ngimami. Tako' ghulâ salanjutnya. Maka ghulâ nyoro. Nè. Dhâddhi santrè bân ghuru, walaupun adhingghâl dhunnya ghuru, teptep asambung. Masyayikh bata-bata, mulai dâri Kè Ahmad Mahfud, terros dâ' Kè Hamid, nèka sè nyapo' ghulâ. Sadhâjâ ka'dinto èbimbing sareng Kè Abdul Majid. Mon bâdâ tatèngkan ta' cocok, langsung èteggor bi' kèyaè seppo. Dâri asambung. È Dhemmangan, sè ghi' bhuru kasèdhâ'ân, sareng Kè Fahri ka'dinto, jhâ' rèng pondhuk Madhurâ, karna ca' Madhurâ kabbhi kètab. Dhâddhi, iyâ, bâ' ca' Madhurâ ma'nana. Langsung sareng sèhon aèr, ella jhâ' bâbâ. Èpagghun ca' Jhâbâ. Alhamdulillah, utawi sakèhi pojhi, lillahi iku kadhuwè Allah, Rabbil alamin, kang ngrawati ing pira-pira alam. Ngallè ka Dhemmangan, ta' aghellâ'. Apa rè? Asambung. Dâremma lantakan nèka. Ka ana' ghulâ nyambung bhunten. Ka santrè ghulâ nyambung napa bhunten. Kèyaèna ghulâ, santrèna sampèyan, korang lebbi. Mon ghulâ andi' dhusa, insyaallah sampèyan bâdâ ghi. Mon ghulâ bhudhu, insyaallah sampèyan bâdâ kèya bhudhu. Tapè mon lakar bâdâ barokah. Mon bâdâ barokah, bhunten. Sè mendirikan madrasah-madrasah nè èghenteng, èkokop, èmano'an, sadhâjâ nèka ghulâ mon èsoro tanda tangan bahwa beliau-beliau, ustad-ustad Saniri, Ustad Nawawi, Ustad Thoyyib, Ustad Salaman, ya bâdâ Ustad Sarif, dhâri nèka pengasuh Kalpina. Raudhatul Muta'allimin Al-Baisun. Soro tanda tangan jhâ' nèka sohè maca kitab. Ghulâ ta' langkong, ta' bângal, ghulâ tako'. Artèna ghulâ ta' jamin. Anapa mè' dhâddhi kèya? Coba, noron ka sapana? Pola Salaman bapa'na kèyaè. Bân bâmbâna Salaman saporana, iyâ. Bânnè kèyaè, bânnè ustad. Pola Thoyyib, ghulâ sampè' mangkèn ka bapa'na Thoyyib ta' onèng nyama. Onèng. Jhâ' pas ètanya'aghi, "Sèra nyamana bapa' abdhina, Kèyaè?" Jhâ' kakè ta' tao berri' tao. Iyâ, ko' ta' tao. Ta' tao. Ustad Agus Seniman, sapa nyamana bapa'? Ko' ta' tao. Ila bapa' Bang Seniman. Jhâ' ta' pernah berri' profil. Coba, du'aaghi kèyaè, ma' ghulâ asmana ka'dinto bin sèra. Dhâggu' WA kabbhi. Adhu, bâna'aghi soro kabbhi engko' he. Mon Saniri, onèng. Lakar saleh pas sohè. Dhâggu' WA kabbhi. WA kabbhi. Marzukin ko' tao, no, ta' osa kabâlâ, dhâggi' kabâlâ. Kèng jhâ' bin sapa ta' tao. Parjhughân. Parjhughân. Hadirin rahimakumullah. Maka dhâri ka'dinto, kalabân milad sudah dibaca profil lantakan, tapè Ustad Sapi' nèka mungkin kèng andi' tolèsan èberri' Hayyan otabâ Jailani, otabâ napa, guys, bâdâ bukuna. Ta' onèng, mon sè onèng asli malarat lantakan ka santrè senior-senior. Nèka di antarana sè bâdâ senior-senior nè sè palèng ngadâ' nè sèra. Maso' sèra sè palèng. Bâdâ napa? Anu, Kalèbun. Sèra Kalèbun nèka maso' ka kanto taon bârâmpa? Wah, nèka ngadâ'. Bâdâ sè ngadâ'ân bân 93. Adâ'. Ah, nèka bun berarti kakè, Pak. Patot nèka acarèta. Bâdâ polè. Ketuaan. Sèra. Tad Nawawi taon bârâmpa? Lè. Tad Nawawi. Kèng ngadâ'ân, kèng. Oh, berarti setowan polè. Nèka mesthèna dhânnèka nèka ghi. Seandainya siap lagi padâ bâdâ salamet, tahun depan yang paling senior harus diberi mic menceritakan keberadaan anak. Ta' parlo ceramah mungkin nèka. Ta' parlo ceramah, bâ'na ceramah apa ghellâ' nèka? Nèka, sèra sè palèng towa, nanti bentuk panitia, nèka Tad Sapi' ta' ambu mengkero taon depan, nèka bentuk panitia, terros sarè sè palèng senior. Kalau bisa, senior bukan hanya sekolah, tapè aladhin bânnè kan. Lah, sè palèng ngaladhin nèka Kalèbun. Makè ta' patè ngadâ' mennang bi' sè aladhin. Bâdâ napa langghâr lantakan? Lambâ' nè bâdâ napa langghâr lantakan? Nah, jhur dâjâ lanjhângnga 14 meter. Yu lanjhângan bânnè ka. Dâri ka'imma nèka? Langghâr nèka dâri ka'imma? Nah, tanya po. Nèka gudang jhur tèmor. Gudang jhur tèmor. Aghâbây gudang 14 meter. Karana jhâk-ajhâghân, ghi, la ghenna' nèka dâlem. Sè 14 meter bân poro bân gudang anapa. Kèng jeddhing adâ', aghâbây jeddhing paddhâsân, tabing kuwèl, bân tempai. Sanèka, yâ. Dhâddhi, mon mangkèn ka ghulâ pernah ghâllu, la. La pernah ghâllu, mon enga' lambâ'. Padahal ghulâ è bâkto nèka sangat bahagia. Sangat bahagia, lebbi bahagia bân mangkèn. Dhâddhi, jhâ' rèng ta' andi' langghâr, jhâ' rèng kanca bâdâ. Pajhâl lè langghâr, yâ, Kas. È tèmorra somor. Somor nèka kan bâdâ langghâr, langghâr. Berarti, yâ, Kas, bun tèmor. Dhâddhi ghulâ Mon la bâdâ tamoy, pas abhâjâng dhuhur. Kancana ka sa abhâjâng dhuhur, kapan aruku', gorabak. Co' la perrèng kabbhi. Karo tiangnga bânnè perrèng, kaju-kajuna bânnè perrèng. Mon tabingnga bân ghâr-sangghârrâ perrèng kabbhi. Ibunda jâna kennengnganna ghuru tugas, bânnè kaca, è bâbâna no jam cokèr. Jam cokèr lambâ' ta' moljâna è bâbâ. Samangkèn jam cokèr cè' moljâna. Jam cokèr è tana, moljâna santrè. È bun lao' nèka Ustad Ali Makki. Ustad Ali Makki atugas 5 taon. Adâ' ghuru tugas 5 taon atugas, kecuali Ustad Makki. La ta' enga', padahal Ustad Makki nèka pagghun tolès nèka, Ma. È dimma? È Berlin. Ustad Ali Makki Husain. Moro' mangarasoghi pangajhi. Ghellâ'. Adâ' ghuru tugas dhâng nèka. Insyaallah terros ta' kèra bâdâ kèya. Dhâddhi mon mènta saporana, ta' jhâ' berarti engko' dâ', Pak. Jârèya kan kala, cè' kala ongghu to, rèya kabâlâ mon kèng terro ta' kala. Abdhina terro ta' kala, moro' ka Berlin sampèyan. Pon malem Selasa. Torè. Adhârâ. Kèla tinggal kèya, kèla ta' padâ ghulâ. Co-kanco. Kita kok nabâ. Dhâddhi sè ngarang ujiân, Tad Makki nèka kadhibi'. Sè ngollè'è kadhibi'. Ghulâ kan dhujân tèdung, ècongngo' bi' ghulâ kol 1, kol 2. Ta' sarè, Ustad? Bhunten. Ta' ngantok, kopina ghi'. Ghulâ sè pas terro endâ' ka kopi, marghâna. Ternyata kopi nèka diakui oleh Rasulullah. Yang bânnè kopi bhâghus, Tad Saduki. Kopi nèka bân jhâghung. Kopi asli, ta' por-campor jhâghung. Wah, raka-raka pèlo' papolong kabbhi. Wah, sangarè papolong. Mon ano ètambâna kopi la ta' mellè pacampor bân sebbhu. Kasokan kèya. Lha, mon ghi' bâdâ kopi nèka, terros campor bân sebbhu. Morok ka kamma, Tad Makki, morok ka Berleket. Anu ajhân malem. Pas ka Ghenteng, pas ka Sobbher, pas ka Kaju Abu. Nè ghuru tugas. Bulâ yakin ta' kèra bâdâ. Mon maksod nèndhâ Tad Makki, nangghing sanèr pèlè. Toronè la ontab dâ' lao' nyarè cè'. La kakè sehat, sampè' mangkèn malettes. Malettes. Nih. Lah, nèka carèta lambâ'. Bun lao' kotha'an, bun dâjâ kotha'an, è bun lao' dhing ghuru tugas, è bun dâjâ dhing kabun. Allah. Nèka mon. Luar biasa. Amèmpè ponapa ghulâ dâ' ka Lantakan? Ghulâ dâ' Lantakan nèka amèmpè. Sè partama, amèmpè tana tèmor nèka padhi ghâghâ. Polos, merras padhina. Nèka sè partama. Masih. Tana nèka tana cekcok. Nah, bânnè cangkèng ta' resmi, resmi mangkèn. Mon bâdâ ngothèk-ngothèk, ya kèng terro. Bonus. Mèmpè sè nomer duwâ', pas bâdâ ra'-tèra' padâ bân lampu, nèka kèng rajâ padâ bân bal. È lem mèmpè ghulâ tako'. Pas orèng, "Ampon, Lè' Towan. Jhâ' tako'. Ka'iyâ ennorra bâtowan ontab bâdâ è adâ'na sampèyan. Sampèyan ka' kamma bhâi teptep bâdâ ennorra bâtowan." Oh, burung sè tako'. Asalla tako', duh, ajhâlân. Dhâddhi ka'dinto padâ bân nèka, Cak. Kèng ollè barokana bâ'na. Tamang lo panjhennengngan, dhi-dhidhi bâ'na, dhi-dhidhi bâ'na, dhi-dhidhi bâ'na. Engko' ta' padâ bân kakè, no. Mon kakè, engko' kèng bi' kèyaè Lantakan. Ta' sakassa. Engko' kèng bi' kèyaè. Engko' sè andi' madrasah rè, Cong, kèng bi' kèyaè Lantakan, Cong. Engko' andi' madrasah rè, engko' dhâddhi ustad, kèng bi' kèyaè Lantakan. Masih ta' tao ngèdhing. Jarang. Nèka sè èsinggung, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurin." Orèng nèka bilâ ta' onèng asakalangkong ka manossa, ta' kèra asakalangkong. Èngghi. Mon ta' ahli tauhid, Allah bân manossa kemma padâ. Padhângan manossa koca'an ju'-toju' ajhurungghât èpoto. Allah èpoto dâ' remma. Padahal ka orèng ahli tauhid, Allah bân manossa padhângan, padhângan Allah. Mon Allah nèka makè padhâng, pagghun padhâng. Padhâng, padhâng. Mon orèng katè'-katèla'. Orèng ahli tauhid ta' pernah aromasa jhâu bân Allah. "Ittaqillaha haitsuma kunta." Sampèyan patako' ka Allah. Bâdâ è dimma bhâi. Nah, nèka lantakan. Dâri ka'dinto lantakan nèka ghi torè du'aaghi. Kaulâ mon enga' lantakan nèka pas monajat nga' lân pasa'an, lega. Adhu, insyaallah mustajab. Mangkèn lebbi 40, mustajab. Nèka. Bâdâ orèng sè ajhâsa' shalawat bulus ka WA, dâ' remma tadâ' reaksi. Alhamdulillah. Torè nyabbit sampèyan alumni. Adâ' reaksi. Bâdâ. Sora. Adâ', adâ'. Bâdâ, oh, iyâ. Ampon, manabi ka ghulâ cè' bâdâ. Cè' bânnè bâdâ bânnya', bânnya'an bân taon sè adâ'. Katekka hajhâdhân bân samajâ. Luar biasa. Ya, walaupun tekka hajhât melalui. Mandhâr bân kakè nyarè otangan tanem. Alhamdulillah, mon aotang sakèyan bi' orèng èkabâlâ, manabi sakènto kèya èpabânnya'an. Ètapa. Maka dâri ka'dinto, pas sareng Ustadz Saniri selaku ketua alumni pusat, sè bhâkal dâteng nèka 21, 23, 25, 27, 29, ka'dinto bân malem harus bâdâ jâsa'an. Maksodda malè jân rammè, iyâ mayu. Engko' mon sè bisa jâ tettep usaha. Kèng kanca lantakan, alumni lantakan, larangan bân kèyaè. Nèka jâ dhâddhi kakè ta' lem maksimal kamoljâ'ânna. Iyâ jâ' ghetton. Bâdâ sèttong alumni Bata-Bata. Marabu Syekh Muhammad Ismail Al-Yamani. È Tana Jhâbâ, Tana Jhâbâ. Probolinggo napa, pokokna Tana Jhâbâ. Nèka Probolinggo. Nèka pas bâdâ alumni è Tabata, papangghi'ân, hadir. Sareng Kè Hamid èparèksa. "Loh, bân hadir?" "Èngghi." "Ah, Syekh Muhammad dâssa'." "Èngghi, du malem ka'dinto, Kè. Ta' ghi' tangè." Ajhâng bâktona sibuk. Pokokna dhâbuna kèyaè, patot kakè. Kamoljâ'ân luar biasa. Ghu ta' ghi' nèka nyatana ghulâ la sengka bân todus marè nga' sè man-ngoman ka alumni. Todus, iyâ sengka la nèng. Mè' parlowan sè aparèng bân sè èparèngana. Mara atandhâ engko' aberri'è kowa. Biyasana engko' berri'in, sè aberri' ta' lem aberri'. Karna ghulâ terro alumni nèka sadhâjâ. Santrè aktif bhâkal dhâddhi alumni. Sadhâjâ nèka èangghep ana' ghulâ merduwâ, marèna ana' ghulâ nèka alumni. Tapè alumni dhibi' ta' aromasa. Kèmpon. Dhâbuna Gus Dur, "Gitu aja kok repot." Ajhâreng wali, no. Sèra'an sè onèng amèmpè Gus Dur. Marè, Ustaz Nur. Ustaz, èberri' apa bi' Gus Dur? Hah? Amanah. Au amalah. Alhamdulillah. Kaulâ mèmpè Gus Dur, ta' èberri' amalah. Kerrèssè pakon mèlè. Sok amal. Torè. Sampèyan mèlè, ta' nyebbhut nyama kaulâ. Torè mèlè. Kemma sampèyan sè suka. Ampon ka'dinto, Kèyaè. Abdhina ta' nyo'ona kerrès, nyo'on barokah. Artèna kaulâ jhâ' sakènga kerrès sanèka. Ngala' sèttong, insyaallah tamoy jân ram. Mè' sanèka, mandhi. Ca'na rèng Kokop jheri. Ca'na rèng Kokop kan jheri. Serrèna ghulâ nyo'on barokah. Alhamdulillah. Sampè' bâdâ alumni ngoca', "Anu, panjhennengngan dâ' padâ bân Gus Dur." Apana sè padâ bân Gus Dur? Cara berpikirnya politik, jelas, bânnya', kan. Ta' osa, ko' ta' dhâddhi rèng aleman, ko' ta' apa, makè alem. Engko' lebbi bhâghus dukung. Ta' osa, sampèyan jhâ' lem-ngalem ghulâ, sè nya'-bânnya' ngalem ghulâ. Saya dukung. Lè, mon adukung perjuangan ghulâ, adukung lako ghulâ, mensukseskan Lantakan. Makè ta' ngalem ghulâ seumur hidup, bi-lebbi. Sabâb nèka yang kami harapkan. Hadirin rahimakumullah, sè palèng akhir, bagaimana cara Lantakan sopajâ bisa maksimal di bidang pendidikan? Sè ka'dimma dhâggu' neng èbahas neng Komisi A. Perekonomian, bagaimana Lantakan kiai beserta keluarga besar, juga para asatid, juga para santrè, kènto sejahtera, nyaman, senneng bâdâ è Lantakan. Neng Komisi C, bagaimana Lantakan selalu terisi para santriwan santriwati yang sangat sopan, berbudaya santri saat. Nèko ghulâ nyo'on dukungan. Nah, terutama dhâggu' sè mau ngikut rapat. Mau ngikut rapat, è langghâr ghellun, pas langsung maso' dâ' komisi-komisi, lastarèna pas sidang pleno. Pon. Nèka, ta' onèng limit waktunya berapa jam, Pak Sari? Limit waktunya besok berapa jam? Oh, jam 8 sampai jam 5. Durung, Mas. Ta' jhâ' sabhârâng, sama. Mungkin jhâ' ngakan èsiapè, jhâ' kemmè èsiapè. Pas jhâ' ngantok. Parapat pas kè ngasarè. Aduh, lako, jhi. Lako, lako. Maksod sampèyan, mon lakar dhâddhiyâ sabâb dhâggu' ka panitia mènta kopi, maka bi' ghulâ soro ngadunnaghi kopi pakè'. Yo kan tambâ ngantok. Mon kopi manis ghu tambâ ngantok. Bân ta' bhâghus. Kopi nèka èpasangè ghulâ ta' bhâghus. Sè bhâghus pasangè ghulâ mèra. Sè palèng bhâghus ta' osa ghulâ. Dhâddhi ghulâ biyasa ngènom kopi ta' ghulâ. Kopi paè' asli. Nèka napa-napa ghân kol 5, makè ghân kol 7 lotron maghrib, insyaallah. Ghulâ mangkèn ma'arè kala. Mon bhunten ngantok. Sè mangkadhâ ghellâ' dhuli. No, dhâddhi jatana 8 jhâm. Kol 6, kol 7, kol 8, kol 9, kol 10, kol 11, kol 12, kol 1. Sampèyan la bâli. Encak, encak, encak. Oke. Apalè, apalè, apalè. Nèka harapan. Sombhângan sè palèng rajâ dhâggu' nèka. Sombhângan napa? Sombhângan moral. Mon material ghulâ bisa WA. Tapè sombhângan moral, Ustad, sampèyan sè bâka' kanto moral. Bagaimana santrè nèka sè sajâna saè? Nah, nèka. Jhân saè, karena ustad sudah menjadi cermin yang baik. Ustad ngawasi, ustad an. Jangan hanya atugas, "Kok la, bro, ngartè iyâ, ta' ngartè la." Aja. Bagaimana cara ustad nèka meninggalkan kenangan? 10 bulân bâdâ Lantakan, teringat 10 tahun yang akan datang. La ta' makin, ta' kèng meninggalkan sejarah. Nèka, meninggalkan sejarah. Di ustad-ustad nèka bi' ghulâ èberri' kesempatan kenangan nolès napa-napa, kèsa sè nolès Ustad Muammar, kèsa nolès sampèyan, Tad, kata, boleh jadi kenangan. Pas dâpa' ko, karè tolès. Sampèyan dâpa' ko, karè napa? Nah, ataè bârâmpa kalè ca'èlata. Dhâddhi, WC juwa sombhângnga kakè. Jhâ' ètamana ghedhâng. La pas tolos. Bârâmpa kemmèna kakè? Kakè pernah ngèdhing bâuna kemmèna kèyaè? Kemmèna kèyaè cè' lasè. Pernah ngèdhing? Bhunten. Mon kemmèna santrèna kèyaèna kennyang. Adhu, jhâ' nyoro abdhâna, peddhis. Bâuna kemmèna peddhis. Neng-kenneng ghâbây sapak. Nah, nèka. Maka sangkolè lantakan secara murad. Bagaimana tahun mangkèn dan seterusnya berhasil pendidikan, berhasil perekonomian, berhasil akhlakul karimah, santrè pan-sopan. Mon alim nèka ta' èkaonèngè bi' orèng. Sè onèng ka orèng alim nèka padâ alim. Mon rèng budhu ghu tao. Mon rèng budhu lè ngatèla' rèng asurbanan bhâi. Wah, Hasan nèka kèyaè. Èngghi, lambâ' bundurin. Asurbanan mèra, Wah Hasan kasombher. Bi' bâdâna Kè Dul Malik. Dhâddhi tanya'aghi bi' bhâreng ghulâ. Ka'dissa' kèyaè sè ajuwâ kèyaè kalèbun dhuri. Oh, iyâ. Èkennèng kal-akal mon rèng budhu. Tapè mon orèng alim ta' bisa, ta' bisa kal-akal. Mon rèng budhu nèka, pas kalambhiyân calarèt, wah, pas mèkol bhungkana tengghâng, la wali, jâ. Ta' ghâmpang. Tapè mon akhlakul karimah, ka'dinto padâ. Dâri paneng-ennengnga, dâri paghulina, dâri dhâbuna, dâri tèngka polana, padâ jâ' nèka orèng sopan. Nèka. Sampè'-sampè' akhlak atè ka'dinto apangaruh dâ' ka atèna. Akhlak ka atè, atèna beccè', apangaruh. Nèka sè èkoca'aghi, "Nadratun ilal alim khairum min ibadati sanah, siyamiha wa qiyamiha." Sakalè ngabâs ka orèng alim, sakalè ngabâs, bânnè sajjhâm, sakalè ngabâs. Lebbi bhâghus katèmbhâng ibâdâ sataon, sè sataon nèka malem asholat sonnat, sèyang apasa. Ma' cè' bhâi. Coba sampèyan bersè'è atèna, pas acabis dâ' ka bârisè. Bânnè kor acabis. Bersè'è ghâllu atèna, pas acabis dâ' ka bârisè. Bekkas pangarona ka bârisè ka kakè ta' kèra èlang salama sataon. Nèka. Ta' èlang. Ta' èlang. Ghulâ atè ta' bersè, atè kotor, atè jhubâ', tapè kapan ngabâssaghi dâ' kahaliyânna Kè Barizi, atè ngoca', "Lambâ' ngara Syekh Nawawi bhânten padâ bân rowa. Lambâ' Syekhona Kholil ngara padâ bân rowa. Lambâ' Syarafuddin Muhyiddin An-Nawawi ngara padâ bân rowa." Teringat, ghi. Èngghi mon sampèyan ngabâs ghulâ ngara la tadâ' kas-bekkas sakalè. Anapa? Kèyaèna ghulâ, santrèna sampèyan. Korang lebbi. Tapè mon sampèyan husnudzon dâ' ghuru, husnudzon dâ' rèng seppo, husnudzon dâ' mattowa, bhâkal moljâ'ân bân ghuruna bân rèng seppo bân mattowa. Karna kamoljâ'ân nèka bânnè dâri manossa, tapè dâri Allah. Mon dâri manossa, masthè kakè tang bâbâ. Apana? Apana, bhâi? Tapè mon dâri Allah, bisa kakè nyalèp ta' ngebbhel. Bârâmpa ulama alèman bân ghuruna. Bârâmpa auliya waliyan bân ghuruna. Tapè beliau-beliau tetep menjaga adab. Ijtihad ta' akunot, tapè karna asholat è sèdhing astana, ghuruna akunot, akunot. Mè' akunot, Kèyaè, panjhennengngan jhâ' ta' onèng akunot, panjhennengngan fatwana ta' nyonnattaghi kunot. Engko' tako' pola rabâjâng è sèdhing astana orèng akunot. Ta' kèra bâdâ kèya akhlak bâdâ. Sè bâdâ bid'ah, bid'ah, bid'ah. Kafir, syirik. Wajib, haram, sunnat, makruh, ta' tao. Wajib, haram, sunnat, makruh, bhennang, ghu tao. Batal, sah, ta' tao. Sè bâdâ bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah. Kèsa tercetak, Ustaz. Sudah diprogram sareng organisasi ini. Padâ bân NU. NU nèka kan ècètak. Hubbul waton minal iman. Makè ta' tao aberjuang neng NU. Hubbul waton. Buh. Wah, nèka sapa? Pocong kèng ongghu'na, guys. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka. Dhâddhi, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat kebersamaan, terutama para alumni-alumni senior, insyaallah lantakan nèka cepet berkembang. Kaulâ sè palèng sossa tentang keberadaan lantakan barokah napa bhunten. Mungkin bangunan, ana' kaulâ pèlakan bân kaulâ. Bân lèntong arè ngarang parèghi. Lèntong arè sè bhâkal dâteng, iyâ, masih parèghi, ya. Kaulâ ta' sossa. Bahkan ngoca' gedung aliyah mau dibangun, abdhi sè bangun. Iyâ. Kakè kor la bangun, Cong. Coma dhâr ghâmpangan. Ta' pernah kaulâ konjhângan ka Soca mon ka kamu. Terkenal la nana. Bahkan songkemma bânnya'an bân. Jhâ' ngabdi. Pokok mon sè parhatèn ka lantakan toraè, soghi budiyân. Kèng mon sè cerrè' ka lantakan, iyâ, ta' tao kok. Luar biasa. Lantakan nèka, Bang. Makè ghedhut ghânèka, makè kèyaè nèka kakè bâdâ bânnè, Bang. Karena engko' niat khodim bi lantakan. Yang punya lantakan nèko jhâ' sakèng arghâ ghâlèdhek èpakaè dâ' Kè Basuli. Èpakaè dâ' Kè Muhammad Fathullah Lân Bulân. Èpakaè dâ' Kèyaè Abdul Majid Batabat. Mon èpakaè ka trek, mon trek ta' budhu, tampar pagghun, insyaallah ghâlèdhekka makè ra-kara sè sèbâ' noro'. Napa-napa polè ghi. Nèka, maka torè renungi ngèng-dungèng ghulâ nèka kaangghuy bagaimana cara lantakan. Karena bilâ lantakan nèka sukses, alumni, tad-ustad sadhâjâ nèka mèlo. Mèlo. Mèlo napa? Mèlo barokah è ajunanna Allah. Mèlo sebbhudhân bhâghussâ. Èngghi. Alumni nèka sangat berpengaruh. Makè po'-compo' tadhi' madrasah, po'-compo' biyasa. Tapè ka'dinto akan mensukses. Samangkèn Lân Bulân nèka. È Lân Bulân nèka ghi, karena ampon èpangghi rahasiana sareng alumni. Luar biasa. Kè Gufron abângon. Nèka ta' bângon nyarè jâgâ-jâgâ. Laèn bân engko'. Nyoro nyarè jâgâ-jâgâ, nalako parèghi, no. Jelas tadâ'. Ta' ca-ngoca'. Manabi Kè Lân Bulân ta' adhâbu. Mon bâdâ karèna'an, dhâbuna bâri' sakalangkong, Mas Sobi. Èngghi, abdhina nyo'on du'ana, Kèyaè, sè Lân Molod mandhâr suksessa, karena kena jatah harus membantu 100 juta. La bâdâ la 40, kan korang sabidhâk. Sabidhâk nèka mon sabidhâk orèng kan ghân sajuta, mon tas 20 kan 500, kan mon bâgi empa' polè. Nah, mator. Yang songkem bi' kèyaè. Bi' Kè Gufron. Songkeman bâdâ plastik. Ya, bâgi dhâggi', ya, sè anu Lân Molod. Sampè' bâdâ orèng nyombang permen. Permen, anu, sè bâdâ. Ka'dinto permen, ètoro'aghi orèng nyombang. Dhâddhi ka Ustad Ja'far, "Anu, Par, belli permen, mellè dhâddhi pèssè." "Oh, èngghi, Kèyaè." Èbelli. "Palarang, Par, jhâ' toro' ètuku, jâ." "Belli palarang, Par." "Oh, èngghi, èngghi tho, jâ, Par." "Èngghi." Nèko ètuku 6.000, ajâ 10, Cong. Bânnè mellè permen, mellè barokah. Permen, jâ' permen tuku. Jhâ' saroko, jâ' ta' endâ' permen. Ya permen, kok ta' main-main copa. Iyâ, èngghi main-mainan copa, ponakan permen, no. Nyarèng-nyarèng, no. Ghuru ghulâ Kè Muhammad Fadlullah kaangkang permen. Lah. Jhâ' ros-terrossaghi ngoca'. Iyâ, iyâ, lè sè. Kaulâ ngoca'è kèyaè nèka sèdhâ ta' sèdhâ pagghun. Pagghun. Mala tako'an mangkat. Mon nyèlasè aziarah dâ' ka-makamma kèyaè lan-bulân, kaulâ ta' bisa kadhibi'. Manabi kadhibi' kaulâ jâdhâb. Jâdhâb dâri ma' pas manjheng pas mator. Kènto anu kèyaè, anu kèyaè. Ta' bârâs. Berarti jhelling bâdâ orèng tadâ'. Bâdâ. Onèng bârâmpa nyèlasè, pas tadâ'. Langsung kaulâ ta' enga'. Aromasa kaulâ langsung. Nèka artè napa, ya? Cinta. Sampèyan cinta rèng binè', to. Rèng binè' ta' karo lawan jenis, no. Hah? Dhâggi' lèbur-dhuwur, lelobâr, marè, bocci' mana marè. Terro pasangaghi katho'en, lho. Lho. Oh, ghellâ' sè nèmpan ta' lo-parlo, kèyaè. Kan kakè sè ngokal, èngghi, kaulâ ghellâ' parlo. Pasangaghi, no. Ya, ta' pernah. Ta' pernah. Apana polè kèpèk soro ngellap, lho. Ta'. Lala' èkanèser. Jhâ' binèna ta' èkanèser. Apana polè lala', Baygon kayo. Shh. Obâr dâ' sakalè. Para rabu hadirin rahimakumullah, ampon 9.30. Dhâri ghellâ' 5.30, 6.30, 7.30, 8.30, 9.30. Ampon 4 jhâm. Para ca-kanca senior bâdâ ka'dinto, mator sakalangkong, cokop saka'dinto pamator, parè adu'a nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto moghâ-moghâ lantakan ètoronna rahmat, ètoronna barokah, ma'unah beserta maghfirah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته، لا سيما الحضرة المرحوم شيخ محمد حسن بيسوني، شيخ محمد فتح الله لانبولان، شيخ عبد المجيد بتابته وأصولهم فروعهم ورقباتهم ومشايخهم رضوان الله تعالى عليهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، بطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والمعونة والبركة على هذا المكان، معهد Lantakan, Miftahul Huda As-Sa'idi Lantakan. اللهم اجعل هذا المكان مباركا في أهله، مباركا في طلابه، مباركا في أساتذته، مباركا في مشايخه، مباركا في علومه، مباركا في أمواله، مباركا لمن أحسن إلى Lantakan. بفضل الله، شفاعة الله، وبركة العلماء، أولياء، وشهداء، الصالحين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أبداننا وأنفسنا وأولادنا وعيالنا من كل إلا يا سبوح يا قدوس يا رب العالمين سليمان. وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. لا تعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mator sakalangkong, saka'dinto mandhâr ghi' padâ berkat omor, mandhâr ghi' èparèngana sehat jasmani rohani, bisa'a menyaksikan hari ulang tahun selanjutnya 32, sehingga nantinya bisa dipersiapkan lebih matang. Èngghi kènto maunya dân kaulâ terro sejarah dari utusan santri senior untuk membuka sejarah-sejarah apa yang ditemukan di Lantakan. Nèka catatan dâ' panitia samangkèn. Ya, utusan. Mungkin memang sengaja tidak didesain sempurna, sèttong karena ruwet sibuk, dâggu' rapat nasional kedua. Itu sè dhâddhi, ya, anggep ta' bisa masampurna. Mator sakalangkong, hadanallahu wa iyyakum ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.